Abasempilo eNtshona Koloni baphehlelele iphulo ivula impilo. Injongo zalo eliphulo kunceda izigulane nezingakhange zincedakale ngexesha lokumiswa kwentshukumo ngenxa yentsholongwane yeCorona. Nangona kukho uloyiko lokuphinda kunyuka amanani abantu abasuleleka yi-COVID-19, abasempilo bathi abazukuvumela ezinye iinkonzo zingafunyanwa ngabantu. There is no way, never again, we close down all non-COVID cases. Remember, when we had the initial lockdown level 5, it was for us to be prepared. So already, although that now we don't have the city ICC, the field hospital, we still keep the Bracken Gate and also the Sonstral to service the Cape Winelands and other parts of the Vescas. Isebe lezempilo eNtshona Koloni lithi linezicwangciso zokunceda izigulane kwiiyure ezimbini. We've been trying to teach our patients that ultimately, if you're coming at 6, but the service only opens at 8, then you already added 2 hours to your waiting time without even getting help, and that obviously results in frustration. Amagosa ezempilo kweliphondo athi kwenziwa inzame zokubuyisa ezinye iinkonzo.